a terra vai a cazzo di trappola vai a fare il culo vai a testa di merda a terra vai a cazzo di trappola occhio scendi scendi ti butta giù tutto ah è lì sopra non ti conviene non ti conviene non ti conviene si ti conviene 130 via via evita boxati vai giù vai giù boxati scendino eh safe oh dio sei un pazzo fra sei un pazzo frasi